уровень работ. Дала мукъалахь юьхь хаза беркате йолуш, вовшах тӀаккха синкъерам болуш юьхь оха гергарлонах хаза дӀа а йолаелла. Хьава, хьо сан жимах йолу суна дукха йиш йиш ю, Дала декъала йойла хьо. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала декъала йойла шу, тхо а везан Дела ву тхо. Дала мукъалахь вовшах лерам а болуш, лара а лоруш, дӀадехьа вай гергарлонаш дӀалелор ду кхо, Дала гӀо а дойла кхо. Хьасан, хьоьца, хьан доьзалца, хьан гергарчаьрца, тхайна хууш агӀор, тхайна хуьлуш агӀор, гергарло лело хьовсур ду тхо. Маса мукъане еана суьйре, доккха ловзар хӀоьттина, ша тайпа ирсе ю гуьйре, дашо басарш даржина. Марбенена дегнаш айдеш, хаза нус вай кхечи схьа, тахналера сахьташ лардеш, декхара Гилани са. Вай хьаймах хаза хеташ, ши-шиъ цхьаьна кхетта гуш, Гилани Хьавашки бӀаьргаш, хета ирса ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Вай хьаймах хаза хеташ, ши-шиъ цхьаьна кхетта гуш, Гилани Хьавашки бӀаьргаш, хета ирса ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Сан вешин кӀант ву тахана зуда ялош. Дала везан Дела, иман а беркатахь шиъна хуьлда хьуна. Шен марзина, марнанна муьтӀахь йолуш. Желаю я вам огромного счастья, успехов. Дала декъала йойла. Дала бартахь Ӏер дахар хуьлда шун. Диканца даха дойла. Салам алейкум с Казахстана, поздравляю, Гилани. Умари Зареми хӀусам малхал сирла яьлла ю, Хьавашка яьссина тховса, иза доккха беркат. Таханлера дийнахь ма хаза оьзда ву шу, вай хьоме нус, вай хьоме йоӀ Хьава. Вай хьаймах хаза хеташ, ши-шиъ цхьаьна кхетта гуш, Гилани Хьавашки бӀаьргаш, хета ирса ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Вай хьаймах хаза хеташ, ши-шиъ цхьаьна кхетта гуш, Гилани Хьавашки бӀаьргаш, хета ирса ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Желаю нашему дорогому брату Гилани семейного благополучия. Чтобы этот прекрасный день был только началом дальнейшей длинной, счастливой, здоровой, прекрасной жизни. Дала беркате дахар хуьлда церан. Шайн дахарехь вон ца гуш, тхуна муьтӀахь йолуш, Дала бартахь бойла тхан. Вешин кӀант Гилани ву, тхуна чӀогӀа хьоме ваша а ву. Мы обрели сестру, Дала бартахь бойла вай массеран. Милани дог хелха дуьйлуш, я вешин ирс кхоллалуш, яккхий Малика хьоьжу, барам хӀоьттина вай гуш. Декъала дойла шу Дала, хӀора денна барт чӀагӀлуш, ма гойла гӀайгӀа я бала, доьзал кхуьйла ма гуш. Вай хьаймах хаза хеташ, ши-шиъ цхьаьна кхетта гуш, Гилани Хьавашки бӀаьргаш, хета ирса ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Вай хьаймах хаза хеташ, ши-шиъ цхьаьна кхетта гуш, Гилани Хьавашки бӀаьргаш, хета ирса ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Дала везан Дела, воккхун Дела, хьера дахар беркате хуьлуш, Дала барт цхьаъ бойла массеран, везан Дела. Суьйре дика йойла, тахана марненан вешин кӀантана зуда ялийначе гулделла ду тхо. АллахӀ Дала декъала дойла. ТӀееана нус, иман, беркат шена хуьлда, везан Дела. Ӏумаран кӀант зуда ялош кхуза бен тхо кхайкхина даьхкина ду, тхо кхуза дехаш дерш массо а цуьнан одноклассникаш бу. Массарна тхуна Дала муьтӀахь йойла, везан Дела. Дала барт цхьаъ бойла. АллахӀ Дала шайшинна ма хетта, шайшинна даго ма боккху, везан Дела, воккха Дела. Барт цхьаъ бойла шу, гӀоза дехаш. Сан ненан вешина а, цуьнан зудчунна а, шен марнанна а, марденна а муьтӀахь йолуш, беркат шорта дахьаш еана хуьлда. Дала тхан Гилани санна дика йоӀ хуьлийла. Вай хьаймах хаза кхеташ, ши-ши цхьаьна кхетта гуш, Гилани хьан вашки бӀаьргаш, кхета ирс а ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц тхан хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь. Вай хьаймах хаза кхеташ, ши-ши цхьаьна кхетта гуш, Гилани хьан вашки бӀаьргаш, кхета ирс а ца доьлуш, марзахой дика нус хилла, эзар шарахь яхалахь, йиш яц тхан хьо яцахьара, массаьрга бахийталахь.